Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 24 di juli. Ami ta Andrew Vrolijk. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe tur detaye ta kla pa duna inicio na e gran iniciativa di limpiesa colectivo rond di Aruba. E meta principal di e Dia Nacional ta pa ban cuida Aruba ta pa promove un cultura caminda cada ciudadano ta sinti nan mes responsabel pa cuida nos isla. Ademas, mas instancia uni na e iniciativa di Dia Nacional pa nos ban cuida Aruba, tur cu un meta en comun pa pa pone man na obra pa asina hunto nos tene nos dushi Aruba limpi. Tambe, Kiwanis Club of Aruba ta reconoce nueve dje miho studiantenan di Colegio Arubano cu un homenahe special n'e dos miho graduadonan dje aña academico 2025, 2026. Ademas, e seminario Vet Talk a sirbi como plataforma pa veterinarionan di Aruba intercambia conocemento, explora metodonan nobo di tratamento y fortalece e cuido profesional di animalnan. Y den internacional, tecnologia ta bira e aliado principal den operacionnan di rescate, comunicacion y ayudo humanitario. Dunando speransa na miles di persona afektá p'e desaster ku a tuma lugar na Venezuela. E televidente nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Awe den oranan di mainta gobièrnu di Aruba a yama un konferensia di prensa na zona di desperdisio situá na Barcadera en konekshon ku e kampaña Ban Cuida Aruba, cu lo ta tumando lugar mañan 25 di juli. Durante conferencia di prensa Prome Minister Mike Eman conhuntamente cu director di CMO, representantenan di Ecotech, director interino di DUW y representantenan di Serlimar a elabora riba e preparacion final pa cu e gran dia di mañan. Durante e simannan aki ku bin, nos a traha sumamente duru pa haña tur e partnersnan den nos komunidat huntu pa nos tur enfoká ariba e dia importante aki ku lo ta mayan ku ta kuminsá kaba di shete ora i mainta. Nos ta bai tin 26 sitio kaminda nos konsiudadanonan por hiba e sushi ku nan rekohé alrededor di nan kas, den nan bario, den nan kaya, na sentronan por ta di clubnan deportivo of na areanan di recreacion. Tur esfuerzonan cu nos ta scucha cu ta wordo tuma ta wordo sumamente aprecia y awe para aki na Centro di Desperdicio ta un di e prome locacionnan cu nos a habri pa nos pueblo gratuitamente por trece e sushi durante shete dia den siman. Tabata algo hopi necesario despues di cierre di dom y awo nos ta bay enfoca aun mas ariba un esfuerzo pa hunto cu e comunidad aki nos duna atencion na e limpieza di nos comunidad. Ke men mañan pa e flow y pa nos por recoge mas hopi ton di sushi fo'i rond Aruba ta importante pa separa prome ta cinco tipo di sushi ta bay wordo separa. Y esey nos ta pidi comunidad, e voluntarionan tey pa yuda y coordina, no discuti cu nan, no pleita cu nan, nan tambe tey pa guia bo y hunto nos ta bay laga Aruba den e prome parti ki nan un tiki mas limpi ke ta, pe no bira un crisis. Pa pueblo por trece nan sushi mas separa posibel, pasobra asina ta yuda nos pa por tin e proceso por bay mas lihe. Bo ta bay tin bloki, bin cune full separa for di bo sushi. Si bo tin heru, specialmente heru, trece separa tambe sushi, porque por ehempel bulky waste y tambe mata, trece nan separa. E ta bay yuda mas hopi mes pa nos por haci proceso mas lihe y tambe no trece, nos no ta bay acepta nada di asbest, nada di sushinan peligroso. Bestia morto, niun di e tipo shushi nan no por trece pa e proyecto aki nan. Nos ke kòrda bosan tambe ku nos ta bai ta na zona di desperdisio aki na Barcadera di shete or te ku dos or. Pa ku loke ta e preparashonnan di Dewe, nos ta bezig traba pa ku esakinan. Dewe su ròl ta pa pone tèntnan na e lokalidatnan menshoná, 18 pa 26 lokalidatnan ku a wòrdu menshoná. Nos ta zòrg pa pa pone baknan af ku barikada. Den e kaso aki tambe nos ta bezig ta kla kaba ku 18 lokalidat otro ku e plugnan di Dewe huntu ku TPF lo lo ta koordinando esaki pa hasi esakinan limpi. Dewe tambe ta koriendo rònt tambe pa wak un ke otro pa si tin sushi na banda pa saki sushi nos lo rekohe esaki. E punto di melding sentral lo ta bai ta na CMO pa nos por koordiná esaki mas hopi ku ta posibel, mas mihó tambe ku ta posibel pa asina ei nos por wak kon esaki nos por hinka esaki den otro. Nos lo bai hasi parti di pariba di brug di Savaneta bai ariba. Nos lo tin un par di baki la banda di pariba di e e lugar di toren e toren einan banda di kaminda ex Douke tabata Aruba Store riba e plein einan nos ta bai tin un par di baki cuatro baki bota pa por asina por separa e sushinan. Anto nos lo bai tin un gruponan einan tambe ke men si bo tin shushi grandi bo no tin transportashon pa hitresel einan lo bo por bin einanan anto tin un opzichter lo mi bo tin un opzichter einanan pa por duna e adres anto asina e gruponan lo por bai la bo kas pa yuda bo koe por ta frishidèl, stof, kosnan grandi ku bo tin ku bo abo mes no lo tin un vehikulo pa por bin tir'el afó. Djaweps atari Crisis Management Office a reuní ku representantenan di diferente departamento di gobièrnu, instansia i organisashonnan ku lo partisipá den Dia Nashonal pa Nos Ban Kuida Aruba. Durante e enkuentro, Prome Minister Mike Eman i Direktor di CMO Rino Hermans a enfatisá ku e inisiativa ta mas ku un simpel kampaña di limpiesa. E meta prinsipal ta pa promové un kambio di mentalidat i fomentá un kultura nashonal basá riba kuido, responsabilidat i orguyo pa mantené Aruba limpi. Nos ta bai traha duro hunto, ya sabra pa make it happen. Pasobra nos ta bai cuida Aruba hunto y nos e da. Durante e ultimo lunanan nos ta hopi den e barionan ta atendiendo cu e suciedad cu tin na Aruba, trahando hopi duro cu plugnan di DOW, plugnan di Selimar, di City Inspector y tambe durante di Kada luna tin un baki den bario y recientemente hasta nos a habri un sitio di desperdicio permanente shete dia den siman. Asina mes nos ta mira cu e sushi cu a wordo cumula durante e ultimo añanan ta demasiado pa just e plugnan cu nos tin por hal in e cantidad di desperdicio cu tin tur rond Aruba. E ta afecta logicamente calidad di bida di e ciudadanonan den bario. Den e centronan di ciudad, den areanan publico, caminda nos ta mira demasiado suciedad. E no ta bon pa nos propio hendenan, pero e no ta bon tampoco pa e imagen di Aruba. Y si nos keda purba unicamente cu e plugnan cu nos tin, nos ta sinti cu ta bira hopi dificil pa yega na e nivel cu nos kier, un Aruba totalmente limpio, un Aruba Kaminda ku henter nos komunidat ta rekonosé tur e bunitesa di semper di Aruba. E kousa ta tambe pa nos por krea bèk un sentido di responsabilidat, un sentido di konvivensia i solidaridat, pasobra por ta bo tin un bisiña ku no tin un pikòp, bo ta prest'é un pikòp, bo ta yuda, òf ta un hende grandi. Tur e partinan aki ta parti di e balornan di e sosiedat di Aruba ku pa mil i un motibu tin hende tin hopi drùk, tin hende tin dos trabou, tin hopi hende ku por ta asina okupá ku nan temanan di bida ku por ta no ta yega mas na atendé ku e sosiedatnan aki i awe den e presentashon aki ta bai duna un bisa un schedule di unda tur nos ta bai tin e bakinan, kon nos ke deel in tur e personanan ku ta akinan pa nos tin alomenos dos na kada sitio i pa tambe elaborá un poko riba ora ku e hendenan yega kon nos ta dirigí nan, kon nos ta guia nan pa e proseso kana nèchi pa na final di dia nos bisa ku tur kos a bai bon. I hopi di boso tin hopi eksperensia den manehá ku outoridat, den dirigí. Den leadership y kesey boso ta kina boso worde escogi pa boso leadership, boso worde escogi pa boso talentonan cu boso tin y nos ta hopi gradecido cu boso nan a pone boso mes disponibel. Nos bay traha duro hunto. Djasabra pa make it happen. Pasobra nos ta bai cuida Aruba hunto y nos e ta. Danki. E e bakinan pa depositá sushi a kuminsá yega na Harbor Arena den preparashon pa e inisio di e Dia Nashonal pa Nos Ban Kuida Aruba. Un total di dies baki ta riba e tereno patrosiná pa Aruba Ports Authority. Nos kier a informá nos komunidat ku manera akinanan tin 26 otro alokashon kaminda ku bakinan lo wòrdu puni. No mes grandi ku apa, aki tin dies baki, e otronan mayoria tin kuater baki, pero kada un hopi serka di nos konsiudadanonan i realmente nos ta spera ku Aruba henter mayan ta bini huntu, kada un lo duna su parti pa hasi su kura limpi, su bario limpi, karetera dilanti kas, kaminda dilanti kas, areanan tambe di sierto klupnan nos ta tende ku ta bai wòrdu hasi limpi, sierto areanan komersial i algun bario ta bai haña atenshon hopi intensivo. Te men nos tin un gran kantidat di koperashon pa hopi pa menshoná, pero sigur sigur e ta un momento importante kaminda ku huntu komo komunidat Nos por bai hasi Aruba limpi y nos speransa ta tambe cu den e proceso aki nos ta bai sinti tambe un yamada nobo pa hunto cuida nos Aruba. Cuida nos Aruba pa e calidad di bida di nos mes akinan, pa nos yunan, pa e circunstancianan den bo bario, e circunstancianan rond di bo cas, rond di e centronan di ciudad, pero tambe pa esnan ku ta bishitá nos i p'esei nos ta kontento tambe ku apa a mira e importansia aki i awe nos kier a anunsiá maske ku mañan ta e dia pero ya kaba e bakinan ta poní mañan shetor e portanan di apa ta habri pa nos komunidat por kuminsá yega pa depositá nan desperdisio. Tur kos ta in place pa mañan. Mañan ta un dia importante, ban tene Aruba limpi. Nos a logra cu dies baki indan na Harbor Arena. Manera Minpres a indica, nos a habri di shete or te cu un or di atardi. Portanan ta habri shete or. E entrada lo ta pa bandi pabou, unda esunnan cu ta bin concierto, unda e entrada pa parkeerplaats ta. Y ora pues e ta manera un drive-thru cu bo ta sali bek na e rotonde di Wendy's. Ya, nos a invita pa tur hende, e comunidad di Aruba, pa probecha e E momento aki, e oportunidad aki pa ban cuida nos Aruba y tene Aruba limpi y tambe pa esaki tambe ta un concientisacion pambe tambe pa tur hende pa ban sigui cuida Aruba y pa tene Aruba limpi. Televidente, ora nos bolbe, DTI tin algun bon recomendacion pa esnan cu ta asisti n'e Dia Nacional pa nos ban cuida Aruba. Tambe mas ku 40 mucha hóbennan i a logra rekohé mas ku 35 saku di sushi den Oranjestad komo parti di un proyekto di skol. Nos ta bèk aki un rato. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante. Y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ay ta nos raiz, e ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Tele Aruba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Danki pa keda ku nos televidente. Den kuadro di Dia Nashonal pa Kuida Aruba, Dienst Technische Inspectie ta hasi un apelashon na tur partisipante pa pone seguridat personal na promé lugá durante aktividat di limpiesa. Direktor interino Richella Dorotal ta enfatisá ku un Aruba mas limpi ta kuminsá ku un manera di traha sigur i responsabel. Locual nan cu nos ta duna como sugerencia, mirando cu e ta un actividad nacional, publico, cu mester tene cuenta toch wel cu e parti di PPE's. Nos ta yama nan persoonlijke beschermingsmiddelen, ta e partinan di siguridad cu bo lo bisti ekiponan pa tene kuenta ku e parti siguridat. Nos ta tuma komo ehèmpel, no bai hasi e trabounan beivoorbeeld ku bo ta bisti ku un slòf. Bisti un sapato adekuado será. Nos ta usa hopi bia e parti safety shoes, pero sikiera nos lo bisa atendé ku un sapato será, ku ta un kèts etsetera, pa bo evitá dañonan hasí ku dor ku bo ta bezig ta hasiendo ku e parti di limpiesa. Tambe nos ta pidi hasi uso di e handschoennan tambe pa e partinan. Si bo ta traha ku palu, glas etc. Tambe tene kuenta e manera ku bo ta hasi uso di e parti di handschoennan i tambe tene kuenta ku e parti ku unda unda bo ta bai tira esakinan, kon bo ta deshasí di esakinan, si bo ta hinka den un sako e sako ta kibra etc. Tene kuenta ku por ta unda ku bo ta bai hib'é na e bakinan tambe ku esaki por ta ku e persona ku tin ku atendé kunele por sa kiko ta den e sako tambe si akaso bo a hinka un glas etc. Pa bo por hinkele den un kaha, algo mas duro ku bo ta evitá ku un schade ta wòrdu hasi na un otro persona. E otro parti ta tambe bo por hasi uso di veiligheidsbrillennan si bo tin mester di esaki pa hasi uso di djele tambe pa tene kuenta ku esei. Nos ta bisa tambe ta un dia hopi kalor, tene kuenta ku e parti di solo, usa zonblok, hydrate hopi bon, bebe hopi awa. Nos veiligheidsverordening ta atendé ku e seguridat di e trahador. Pero riba e dia aki kada ciudadano tambe ta bay ta aportando y trahando na e bienestar di Aruba. Y pa e motibo tambe nos ta bisa tene cuenta cu e parti di transportacionnan di sushi, esnan cu ta hiba cu pick-up etc. Zorg pa bo tapa esakinan pa evita pa nan cay na caminda of cay riba haci daño na autonan di otro ciudadanonan. Tene cuenta cu e diferente aspectonan, si ta laga muchanan yuda, laga nan tambe bisti handschoen, tene cuenta cu e muchanan Wak rond di bo ora ku bo ta hala e diferente aspekto, elementonan, pa nan no kai riba muchanan òf riba otro persona na nan pia. Tene e kamindanan ku bo tin ku kana limpi. Zòrg ku si akaso bo ta bai atendé ku kímikonan òf algu ku bo no ta konosí kuné, ku bo tene kuenta ku e prekoushon di esaki, pasobra hopi biaha nos no no sa kiko tin den un hèmchi fèrf bijvoorbeeld, pero tene kuenta ku esakinan mester wòrdu atendí di un manera responsabel. i tambe pa ora ku ta deshasí di esakinan. Nos ta bisa pa tene kuenta riba tur e aspektonan ku nos a menshoná. Asina tin hopi mas aspekto, pero nos a nombra e aspektonan básiko pa tene kuenta pa e parti di siguridat pa e parti di Dia Nashonal di mañan. Si tin kasonan di raportá ku por hasi raportashon serka nos di DTI, lo por hasi uso di e parti di telefon di emergensia ku nos tin ku ta 593 7922. Na e number aki boso por informá. Tambe nos tin e aspekto di asbest ku ta hunga un ròl hopi biaha. Esei tambe ta un parti di tene kuenta kuné pasobra esaki sí mester enkaminá via e personanan rekonosí, e kompanianan rekonosí pa deshasí di asbest. Dus esaki ta un parti ku en kombinashon ku BCI tambe ku mester raportá esakinan i tuma kontakto ku nos pa esaki. Den kuadro di Summer Camp un grupo di mas o menos 40 mucha i hóbennan di Parlamento Hubenil a dediká djobièrnè mainta pa duna un aporte konkreto na un Aruba mas limpi. Durante un speurtocht pa kolektá sushi e partisipantenan a hasi un rekorido den e diferente bario di Oranjestad i a logra rekohé mas ku 35 sako di sushi. Segun e hóbennan, kuida Aruba ta un responsabilidat ku ta pertenesé na tur habitante di nos isla. Mañan ta 25 di juli, ban cuida Aruba! Bon dia, ami ta Tresha Vrolijk cu Proyecto Parlamento Hubenil y awe nos a haci nos isla Aruba bunita. Corda, Aruba ta di ami, abo y nos tur. Corda mantene limpi. tabata hopi leuk y nos a sinti cu Aruba mester di mas voluntario cu kier haci e cayanan di Aruba limpi, paso e ta algo necesario. Anto ta importante pa anos mane poblacion di Aruba mantene nos cayanan limpi. Mi ta invita boso pa dia 25 boso bin na e Dia Nacional di Cuida Aruba. Nos mester di boso! Manera ta conoci, djasabra awor ta tumando lugar loke ta trata e Dia Nacional pa Cuida Aruba. Bureau State Inspector su trabou riba e dia aki ta pa controla e bakinan na 26 diferente localidad rond di nos isla. E inisiativa aki a bini debí ku nos isla na e momentunan aki ta hopi sushi, pa kual ta ekstendé un invitashon na henter e komunidat pa asina uni e dia aki. Manera bo ta tira un bista patras nan bo ta wak aki no ta solamente loke tin imagen solamente awe ku nos ta den Pinda Straat Dakota, entonces ta ful Aruba ta asina aki. Práktikamente ta hopi yamber di bisa esaki ku bo ta wak e direkshon ku nos ta bayendo. Durante nan bishita di bario bo ta konstatá ku tin hopi sushinan rònt di kas den kurames. Dus bo ta kalkulá durante añanan nan a akumulá. Nos no tin un problema strukturalmente ku no a tuma lugá korekto. I bo ta wak durante nan ku nos tabata hasi eventnan di bakinan den bario E boluntat tabata tei pa tòg e hendenan bin i tira nan sushi. Si bo por konta e averahe ku nos ta tin pa 500 outo pa dia, e kantidat di 60 baki ku ta wòrdu depositá. Pues e e tabata tei, pero numa algu struktural mester a tuma lugá i mi ta kere nos ta na e porta korekto awe pa esaki. Korekto, nos ta bai ta meta na diferente bakinan, tin algun hendenan ta pará ta hasi e kontrolnan i tambe laga nos bisa na Tin un algun hende, algun ploeg, no mucho, pero pa hendenan ku tin ègt den nesesidat, ku tin hendenan inválido, hendenan ku hendenan hopi grandi, nos tin algun ploeg ku lo bai sali ku por yuda. Pero esei no ta pa tur hende si, ta nos ta wak e situashon i Miguel lo bai splika un tiki, tin un sentral ku lo bai nan tuma yamada anto pa tuma e e nòmbernan i analisá wak e situashon ku nan por wòrdu yuda e ora e personanan ei. Anto tambe tur e stakeholdersnan ku taba ta dut mei tambe ta BCE, DW i Selimar ta bai tin un mas o ménos un 66 plug ta bai ta partisipá na e evento aki di tur e stakeholdersnan i tin mas o ménos un a komprondé for di Miguel Wever tin un 74 pa 75 baki asesibel rònt di Aruba. Crisis Management Office tin un number disponibel pa asina esnan mas vulnerabel den nos comunidad cu mester di ayudo pa recogemento di nan sushi. E number di contact pa e dia aki lo ta 588 0100 cu ta na CMO mes. Es tur peticionnan, yudansanan y preguntanan cu tin pa e riba e dia aki por haci esekinan enanan. Tambe nos tin un website arubatanostour dot com, riba nan tambe bo lo haya tur informacion y si algun bo tin pregunta bo por wak bo ta haya nan riba mes tambe. E rutanan unda e bakinan lo ta deposita, dus tur eseinan ta riba nan. Nos kier a hasi e oportunidad di yama comunidad completo yega, boso yega, hasi oportunidad, usa e bakinan cu tin den bario, e tur e 26 localidadnan aki, trece boso sushi y pa nos no haya sushinan tira riba caya. Anto loke ta hopi importante pa bo e dia ey tambe ta pesey e meta tambe ta cada famianan reuni cu nan hendenan, amigo, bisiña, conocirnan, sali hunto, sali pafo di bo cas, wak dilanti di bo cas, coy bo saconan y cumsa ray mop piki algun sushi pa yuda pa nos bay mantene y tene nos Aruba limpi. Pasobra Aruba no ta dimi, No ta di NDW, no ta di Selimar, no ta di Bureau City Inspector, no di Gobièrnu. Aruba ta di nos tur. Kebe nos tur mester duna un man pa tene Aruba limpi. Pasobra nos no mester lubidá ku nos ta biba di turismo. I esei ta nos produktonan general ku ta trese plaka pa kada un di nos aki ku ta biba na Aruba. Well, televidente, Lotto Aruba ta informa cu pa djasabra awor 25 di juli ta bo chens pa gana e premio miyonario di 1.250.000 florin cu Lotto 5. Cu solamente 4 florin, bo liña ta na awa pa asina bo gana e jackpot miyonario 1.250.000 florin. Asina ta core mayan mes cumpra bo numbernan di suerte na bo rebendedor favorito y of Lotto Online, como tambe awor bo por usa Pay.away pa bo gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. E televidente mas aki rato Kingdom Chamber of Commerce a ricibi Prome Minister di Aruba durante e evento Call to Wealth International Summit. Tambe Metabolic Foundation ta splica e proposito di e barinan di sushi situa den diferente punto strategico na Aruba. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Awor Jay ta bebe bòbò pa bai drumi? Papa ta bon prepará. Papa tin wipes di Pampers. Bon kalidat, sensitive, speshal pa bo. Ki ora ku ta, unda ku ta, papa ta bon prepará. Pa kuero sensativo, wipes di Pampers. Masha pabien Onderlinge Hulp, cuarenta aña e seguro di entiero mas grandi y esun cu e mihor servicio. Cu por ehempel, cobertura gratis ora biaha y ora segura muchanan. Pa generacionnan caba esun di mas solido. Huh? Unda mi bola keda? Nos coleganan Jan Putz y Cornel Joon ta na Cooperstown den estado di New York, caminda lo atende un ceremonia unico exclusivamente pa Telearuba. Djadomingo awor Andruw Jones lo drenta oficialmente den historia di beisbol mundial ora su persona ricibi e reconocimento oficial como miembro nobo di e National Baseball Hall of Fame. Un reconocimento cu ta pone Andruw Jones memey di e hungadornan mas grandi di tur tempo. Jan Putz lo trece un reportahe special pa Telearuba. Saludos Aruba! Aki nos ta na Cooperstown caba y mane bo ta mira nos tin nos credencial hunto cu cameraman di Telearuba Cornel Chaun nos ta kina pa trece un reportahe exclusivo pa bo den nos forma di cubri nos eventonan di Putz TV pasobra nos tin e edicion aki tambe prepara pa e proximo djaweps nos lo bini completo pa bo cosnan cu kisas MLB por a transmití, pero kosnan ku nan no por a transmití òf nan no tabata kapta andishon, nos sí ta kapta andishon i keda pendiente pa e famous Hall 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 of Famous Parade ku ta bai ta un lugar den e kaya di Cooperstown aki tin masha masha hopi turista kaba presente aki. E kaya aki ta bai ta rèn rèn i djadomingo nos lo kubri e dia importante. E dia laga nos bisa historico na unda nos nos hendenan di pais di Reino Hulandes naci na Corsou tata Arubiano Andruw Jones lo bay ser honra den un di e un di e premionan di mas prestigioso mas cotisa pa cualkier pa cualkier pelotero di MLB. E ta algo importante cual cu nos sigur ta kinana pa e motibo pasobra e ta algo masha importante mes pa asina stimula nos futuro generacionnan. Men Andruw Jones awor ta bira e embahador pa nos peloteronan pasobra pa bo ricibi un Hall of Famer award e cosa ta grandi. Pues keda pendiente pa e reportahe completo tambe di Putz TV cu ta bay ta djaweps awor. Nos ta bisa bo caba y nos tin cu gradici naturalmente nos sponsornan cu nos tin cu wak nan pasobra mesa nos no por faya cu nos sponsornan aki na Cooperstown. Danki na Aruba Tourist Authority, Stellaris Casino, Apex Cement, Brouwerij Nacional Balashi y su Excelencia Minister di Deporte Gerlin Croes kende nan a yuda cu ami cu Cornel. Djaun ta akinan na Cooperstown. Nos tin ku bisa si, no? E viahe pa Cooperstown no ta fásil. E tabata un viahe larísimo. Nos a haña tambe salida for di Aruba, nos a haña un delay masha, masha fuerte mes ku nos a yega dos ora di mardugá New York. Pa nos a tuma un Uber pa bai Manhattan pa asina serka di Penn Station. Nos a hospedá un anochi i pa subi un bus seis ora largu pa yega Cooperstown i bo tin ku kohe shuttle bus tambe pa bo yega kaminda nos ta aki. E ta manera un village, pero e ta bai ta interesante lokual nos ta bai trese pa bo. Un danki un bia mas na Giovanni Kock di Tele Aruba, Cordel Jayun ku ta huntu ku nos i keda pendiente pa mas di e reportahenan di Boots TV for di Cooperstown. Resientemente a tuma lugar na Aruba un seminario kaminda reuní tur veterinario di Aruba huntu ku kompanianan ku ta bende produktonan pa kuido di animal. Huntu ku vários eksperto riba e tereno di kuido maskotanan a elaborá riba diferente otro métodonan ku veterinarionan por usa pa mehorá nan práktika. E grupo a enfoká riba medionan di preskripshon i a basa e seshon aki riba kon pa splika e propietarionan riba kua medikamentu ta adekuado pa e uso di e maskotanan. Nos fue muy bien, la verdad es que es un público muy abierto y que estaba eh, también deseoso de compartir sus propias prácticas, entonces fue muy enriquecedor poder presentar algunas alternativas y propuestas para mejorar su práctica, pero al mismo tiempo ellos pudieron compartir y, y enriquecer la sesión, entonces estuvo muy bien, fue una sesión muy participativa. Nos enfocamos muchísimo en, la importancia de prescribir correctamente los productos y del fundamento de por qué la frecuencia de esta desparasitación mensual de la que estamos hablando. Encontrar el lado ético de prescribir un producto con tanta frecuencia es muy importante para que puedan comunicarlo a los propietarios de las mascotas. Entonces, ese fue mayormente el enfoque que tuvimos el día de hoy. NexGard Spectra, que es la innovación más reciente que tenemos aquí en, en la región. Eh, también hablamos de otros productos que son complementarios como NexGard eh, regular y Hargard Plus. Bueno, nosotros representamos a Beringer Ingelheim, es una compañía alemana que está a nivel mundial. Eh, tenemos una parte de salud humana y de también salud animal. Nosotros representamos la parte de salud animal aquí en Aruba con Aruba Veterinary Medical Service y estamos enfocados en todos los productos de prevención, ya sean para desparasitar o también vacunación. Es básicamente el portafolio que tenemos ahora disponible en la región. Eh, siempre estamos enfocados en darle una, una educación constante a los veterinarios y para nosotros es muy importante que ellos estén siempre actualizados en lo que hay nuevo, cuáles son las nuevas recomendaciones, qué es lo que tenemos que impulsar para que las personas puedan acercarse al médico veterinario y tener la mejor prevención para sus mascotas. Awe ta un anochi importante pa nos, pasobra esaki ta di cuatro bia cu nos ta organisando un seminario. Awe nos tin Vet Talk y nos di e prome veterina seminarionan lo ta tocante cu dokternan. Nos ta tin dokter di cuater dokter di afo, uno di di Mexico, awe nos tin di Mexico, nos ta tin di Merca y nos ta tin di Costa Rica. Bon, nos ta tin varios tópiko, uno trata di e parasitonan, nos ta tin pasa di e tipo di vakunanan i e awe nos tin un vèktòk general mas tantu den tokante di business keseinan. I tambe ta importante pa bisa ta ku nos tin tur e veterinario bou un solo dak. Esei kasi nunka no ta posibel, pero awe nochi ta un dia grandi pasobra tur veterinario ta bou un solo dak. Recientemente a tuma lugar e conferencia internacional organisa pa Kingdom Chamber of Commerce, caminda a reuni lidernan di gobierno, comerciante, inversionista, ehecutivo y lidernan spiritual di diferente pais cu e meta di promove intercambio di conocemento riba liderazgo, innovacion y desaroyo economico sostenibel. Durante e apertura oficial, Prome Minister Mike Eman a wordo ricibi pa Angela Pipersburg, fundador y presidente di Kingdom Chamber of Commerce. So this is Call to Wealth International Summit. This is our 13th year and our sixth year hosting it here in Aruba. It's all about economic development. It's all about preparing the people for what is ahead. We're calling the theme for this year the new economy. Everything we know is shifting. Technology is shifting. Everything that can be shifting is shifting. However, we know one thing that is constant, which is understanding the importance of a divine economy. And so we've brought leaders here from around the world to be gathered here in Aruba, the place where I love love, the place where I believe God lives. Dr. Myles Munroe said for a very long time Bahamas was a place where God lives, Mr. Prime Minister, but it truly is Aruba. And to be able to come here and really prepare for what is ahead for nations. Yeah, well, what I'm seeing here over the years, it's been 6 years, you definitely see the growth. We definitely are seeing the growth. Everywhere you go, you're hearing more about Aruba. And I believe that what will happen down the road is this will be a prototype for nations. Aruba will be the place where nations come and learn what it truly looks like to be leaders in the economy and to be able to scale businesses as well. So we're excited about what is happening here. We're excited about the growth. We're excited about the expansion. And we're excited also about the awareness that is being built of this great nation. What I learned about Aruba that attracted me to Aruba years ago, that Aruba was one of those nations that was almost like not thought of as much, and I could relate to that. And now to be able to see that everywhere I turn, you hear Aruba, Aruba, Aruba. So from a sustainability standpoint, I believe the greatness that is in the soil, the greatness that is in the ocean has yet to be discovered. And so great things is coming out of Aruba. Good living is coming out of Aruba. And Aruba will be the place that people migrate to. And I wouldn't be surprised if I'd be the next one to buy a home in Aruba. Well, for us, it's important that we have a moment of reflection also in an international scale, like with the Kingdom of Commerce here in Aruba. We are reminded of different visits that we had of a international spiritual leaders when we have these moments. And today, in the opening ceremony of this event, there was a piece of clip of when Dr. Monroe visited Aruba, and it was a very important moment also to create the support for a country and a community that's multicultural. Dr. Monroe leaded us and guided us at that moment in a sense of responsibility that we all have to accept the many nations that live in Aruba. And that is an important message, and I'm sure during this event also there's going to be important messages shared with the international guests, but also with the local community. Kiwanis Club of Aruba a celebra e 30 edicion di Clint Whitfield Outstanding Student Award na Surfside Marina. Durante e ceremonia, nuebe studiante a ricibi un reconocimento pa nan rendimento, mientras cu dos graduado a logra resultado academico mas halto, a wordo destaca pa nan dedicacion den estudio. Ta duna reconocimento pa nan logro durante e aña academico 2025-2026. Clint Whitfield ta e prome presidente di Kiwanis Club of Aruba, cu a funda e club aki na aña 1965. Anto pa tur su logro nos ta organisando esaki ya caba pa di 30 biaha. Y awe nos ta tur hende presente, naturalmente studiante, pero tambe mayornan y tambe mentornan di Colegio Arubano por presencia e studiante, nuebe studiante cu lo bay ricibi un premiacion y tambe nos tin un comerciante cu a dicidi tambe di duna reconocimento pa studiantenan cu pa mas cu un biaha ta haya e reconocimento aki. Mester menciona tambe cu tin un studiante di VWO 6, su nomber ta Evie van der Sloot, 6 aña consecutivo cu ta ricibiendo e reconocimento aki y nos tur por tuma nota den medio di comunicacion cu e damita aki tambe ta studia for na Hulanda pa sigui su estudio y nos kier felicita, duna hopi exito, desea hopi exito. Tambe nos kier naturalmente felicita e mayornan, e docentenan cu ta percura pa e studiantenan aki por ta para aki den awe. Pero tambe, muy en particular, studiante administratie cu tambe e encargo di Helen Theodora y Janine Trump di Colegio Arubano. Masha, masha danki. E idea a cuminsa 3 aña pasa, unda cu nos a ripara cu tawata tin varios studiante di Colegio Arubano cu tawata ricibi un Outstanding Student Award mas cu un biaha. Anto nos a pensa lo ta un amazing idea pa duna nan algo un tiki extra, un reconocimento extra pa e esfuerso, anto e consistency cu nan ta mustra y e dedicacion cu nan ta mustra na nan estudio. Well, manera ta custumber, semper nos di Strena ta duna e legacy students, nos ta yama nan. Nos ta bisa cu door cu nan ta ricibiendo e reconocimiento aki mas cu un biaha, nan ta lagando atras un legacy. Dus nos ta duna e legacy students nan mes un award engraved cu nan nomber riba dje, cuanto biaha nan a yega gana e outstanding student award caba. Nos ta duna tur studiante 200 florin. Anto e aña aki nos tin algo un tiki mas special tambe. Nos tin un studiante cu lo ta hañando su Outstanding Student Award pa di seis biaha. Dus pa e persona aki nos tin un prize di 500 florin, un premio di 500 florin. Anto tambe pa e pa tur e legacy students nos lo ta dunando algun gifts extra cu nos clientenan di Strena a sponsor e aña aki. Tambe nos tabatin e oportunidad di hiba un entrevista cu Evie van de Sloot, e miho graduado di VWO na Colegio Arubano p'e aña academico 2025-2026. E hoben ta comparti su reaccion riba e reconocimento cu el a ricibi, e esfuerso cu a conduci n'e resultado academico excepcional y su plannan pa e siguiente etapa den su carera educativo. Sí, mi a echt pone como un meta pa mi mes pa purba di ya no solamente sali e beste di mi jaarlag, pero just do the best that I can. Anto esei echt motivate mi hopi y ya mi a gewoon studia hopi y mi a logra. Tur ora mi ta bisa e ta importante pa studia, pero tambe ami ta echt haya hopi importante pa tin un balance, paso e ta hopi ya e ta bira hopi lastig si bo ta solamente siña y bo tin chance pa burn out, dus e ora mi ta tur ora duna e conseho di purba di tambe disfruta di bida. Mi kier bisa danki na mi famia, tambe na colegio, danki vooral na tur mi docentnan di e aña aki, nan a echt yuda mi hopi y ya. Pa medio di diferente proyecto y iniciativanan, Metabolic Foundation ta promove creatividad, tecnologia y colaboracion y asina conhunto contribui na un futuro mas sostenibel y resiliente pa e comunidad. E fundacion ta elabora tambe riba e barinan di sushi cu e fundacion tin na diferente areanan turistico, specialmente pa e bishitantenan. Pero e realidad ta cu no ta turista ta haci uso di esakinan, pero sino comerciantenan den e area. Y esaki ta kita totalmente e propósito dje barinan di sushi aki. Lastimablemente esaki ta algo cu inderdaad nos ta warda otro stakeholders nan pidi pa nan, paso e hecho ta cu ya e tin un costo pa nos por colecciona e sushi, sortera e recicl'e pasa dor dje den un forma responsabel, anto esaki ta depende di sponsors nan cu ta paga pa e bins nan. E proyecto na e momento aki ta un proyecto cu den colaboracion cu ata, dus ata tin varios di e bins nan gesponsored. Anto ya nos ta colecciona nan, maneha nan, pero ya dus ta den e areanan unda nos tin nan, ya unda nan a wordo pidi nos pa pone nan. Mi ta kere cu ya e ta e ta un responsabilidad colectivo tanto di e e tour operators nan, esunnan cu ta bende con nan riba di beach toch, cu tambe nan tin cu zorg pa ruim op. Nos ta tin casonan hopi fastioso Unda ku nos ta pone bensnan na beachnan na Eagle Beach, anto nos tin operadornan ku ta bende kuminda, tour operators ku ta bin, anto nan ta letterlijk trese saku di sushi grandi, anto pone nan riba nos sakonan. Tin biaha nos tin banda di Surfside, nan ta ruim op kon bisa e zeewier, anto nan ta pone e sakonan net na banda. Kaminda mi bisa, ey, E bensnan ku t'ei, wou nos ta purba hasi nos trabou, ruim nan op, bo sa zòrg pa tur kos wòrdu resiklá. Pero ora abo bai hasi un, ora bo bai ruim op tambe, spesialmente komo negoshante, abo mester tin bo mesun barí. E no por ta ku bo ta dependé di e barínan públiko ku ta eigentlik pa pa loke ta litter, tòg? Ta loke un hende a bai, el a kumpra un sòft, el a bend'é nan. Pero no pa e sushi di restorant, no pa bo sa tur e foam boxesnan ku bo duna. Dus. Anto e ora e no ta manehabel, pasobra e ben ei ku eigenlijk ta sufisiente pa e turista bin tira su kon no ta sufisiente pa. Ta djis pa e públiko ku di kumpra algu por tira e den e ora Korekto, pa tin un sushi, ta bini un bari sushi einan, pero no ta un bari sushi komersial. Dus mi ta kere einan bo ta wak, den mi eksperensia tambe par di e difikultatnan, no? Dus ku asta ora bo tin sufisiente ben, e ta sufisiente pa un uso di un cierto forma, pero si tur hende bin trece nan sushi di cas, pasobra mi bisa, ah ok, e ta e ta bara e ta gratis si mi bai bente einan. Anto e ora cu tambe ta esho cu nos haya, pasobra lastima, ya, nos tin cu cobra pa recicla, mesun cos cu bo tin cu cobra pa hiba cos ecotec tambe, mi kimen e no ta algo cu nos por haci gratis. Anto tin hende ta purba hasi un hack, no? E ora nan ta bisa, ah no, bo sa mi ta kolekshoná mi plastic, anto mi ta bai hib'é beach. Anto e barita sushi nan ta gewoon pone banda dje. Bo mester sa kachó ta bin habri sako, e ora e lugá di eigenlijk. Yuda bo ta perhudiká. Sí, e ora mi ta bisa, oké, ya mi ta komprondé ku un hende por ta no por paga p'e. Ta fastioso, nos ta duna e opshon tambe pa paga ku tempu, dus yuda nos volunteer lugá di paga ku plaka. Si e no ta posibel, e ora e mihó lag'é. Pero no trece bo plastic di cas beach pasobra cu e ora e e ta pio. Pero di un banda mi ta kere cu si tin hopi mas concientisacion, ta wak hopi mas hende ta preocupa over di nos medio ambiente, over di cambionan cu nos ta wak. Di e otro banda tin biaha tin mane. Bo ta wak ku manera oke si un área ya kaba ta un tiki sushi e ora ya ta wòrdu akseptá manera ah ya manera mi no ta e promé pa tira sushi einan. Pues ora ku eigentlik nos mester zòrg pa tin un mihó baseline manera nos tin e barinan den kaya anto hopi bia nos ta wak ku nan ta wòrdu picked up pero nan no ta pick up e parti abou. Awor por ta nan ta difísil pa saka etcetera pero e ora e ta krea tambe ku e usuario e ora tampoko no ta tum'é na serio pasobra ku e ta bisa manera oke Dus mi ta kere esei bo ta wak ku hopi bia nos tin manera un nos mi ta kere ku e ta un tiki di tur dos nos di un banda si mi ta kere ku nos komunidat ta birando mas konsiente ta mas preokupá over di medio ambiente pero aha pero na mes momento mi ta kere ku tin biaha nos ta hopi slons òf manera nos ta bisa manera oke wak pakiko ami ta bai traha duru si e no ta traha duru. Anto einan nos ta kai, pasobra ora nos tur ta pensa eigenlijk nos tin ku hasié, pero ami no ta bai ta esun ku ta hasié si otronan no ta hasié. Òf esei ta un tiki manera patronchi ku mi ta wak, ku si tur hende ta kere ke mester wòrdu hasi, pero niun hende no ke ta esun ku ta traha mas duru ke otro. Metabolic Foundation ta hasi un apelashon na komunidat pa usa e barinan di sushi spesífiko aki pa tira solamente sushi ku ta generá na beach i no pa tira sushi di kas òf di negoshi. Segun e organisashon e práktika aki ta hasi e barinan ta yena hopi lihé. I esaki ta kousa ku e sakunan di sushi ta keda bentá abou na e área di beach i ta afektá asina e propósito di mantené nos kostanan limpi. Pa resiklahe di kas, siudadanonan por entregá material na e drop-off station situá na Flemmingstraat number 26. Mientrastanto, Metabolic Foundation ta atvertí ku si sigui usa e barinan di sushi aki inkorektamente, e unidatnan patrosiná pa Aruba Tourism Authority por wordo retira. Y aki rato ayera tarde a tuma lugar e ceremonia di e bandera di e Weganan Centro Americano y di Caribe Santo Domingo binti binti seis. Y den internacional nos tin un analisis si inteligencia artificial ta cabando cu creatividad. Tur esakinan y mas na caminda kere cu nos. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Ha, e cara ei mi conoce. Mi tin e wipes, mi tin e pampers. Papa ta bon prepara. Pampers Swaddlers, e miho proteccion pa bo baby. Awe Jay ta hunga bay gol cu Pampers Swaddlers. No lubida e wipes. Deporte den Akshon. Ayera durante e ceremonia di bandera presidente di Comite Olimpico Arubano, señora Wanda Broeksema, a bishita e vila pa asina por forma parti di e evento special aki. Banda di e ceremonia sera conoci cu e instalacion caminda e atletanan lo biba durante e estadia p'e Weganan Centro Americano y di Caribe Santo Domingo binti 26. Ademas Team Aru ta preparando p'e competencianan den cual lo participa 34 atleta den dies diferente disciplina deportivo. Nos ta na e Via Olimpico, unda tur e atletanan ta keda pa e temporada di e weganan aki di CAC. Y nos a cabi sali for di e ceremonia protocolario, unda nos a hisa tur e banderanan, esun di Aruba tambe. Manera bosonan sa, nos ta kinan na Santo Domingo pa e weganan di CAC. Nos ta bin cu 30 atleta. Y ayera nos ta tin e asamblea general, unda 37 paisnan a participa. Y nos ta papia ongeveer di colaboracion regional, e espíritu olímpico y con nos por yuda otro tambe den den tur área, manera capacitacion pa federacionnan y tambe con e weganan lo mester mustra den futuro. Nos ta hopi contento pa apoya tur nos atletanan. Ami hunto cu Nicole lo ta akinan pa e temporada di CAC pa apoya tur nos atletanan. Mi a caba di yega na mi di cinco weganan Centroamericano y nos a caba di haci e ceremonia di bandera. Mañan nos ta sigui ku entrenamento, apertura i dia 26, 27 bowling ya ta kuminsando ku e weganan ofishal i nos ta spera di duna hopi bon resultado pa Aruba. I den nos segmento internashonal resientemente mayoria di persona ku ta usa inteligensia artifisial pa tur loke mester, sea ta pa skibi un email, plania un vakansi, traha promoshonnan, diferente ideanan, pero e pregunta ta, inteligensia artifisial ta matando nos kreatividat? Ademas, ku e temperaturanan haltu i kalor ekstremo no ta un riesgo solamente pa hende, pero tambe pa bestianan, entre nan kachó, segun ekspertonan. Kachó por eksperimentá kambio den komportashon i pasa den komplikashonnan di salud ora nan pasa di mas oranan den kalor. Tambe teknologia hunga un ròl desisivo den yuda ekiponan di reskate den e desaster na Venezuela, fasilitando operashonnan di reskate, reuní famianan, restablesé komunikashon i koordiná ayudo humanitario durante e rekuperashon despues di e temblornan devastador. I na Merka tin un héroe, un hòmber bistí komo Spider-Man ku a baha di outo i yuda un meneer riba su ròlstul pa krusa kaminda. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Are we becoming too reliant on AI? Studies suggest people who lean too much on AI tools could have problems with creativity, attention span, and critical thinking. It's called cognitive offloading, the idea that the more people rely on technology to think for us, the less we exercise our own mental muscles. Adam Green with Georgetown University says the rise of AI isn't the first time humans have dealt with this. It goes back to the internet era in general. We can look to the history of how humans adopt new technologies. When there's something that comes out that makes it so we don't have to think as much, in general, we don't think as much. And I think GPS is a good example of that. Now, scientists say AI may be doing something similar to critical thinking. A 2025 study in the journal Societies surveyed and interviewed 666 people and found frequent AI use correlates with weaker critical thinking abilities, especially in younger users who also showed higher dependence. Neuroscience evidence has shown for, for many, many years that the most vulnerable brains are the young brains because the, your, your brain is still forming. But what's the middle ground? Green says you don't have to completely ditch AI tools, but it is important to use your brain to operate in the creative space and maybe just let AI do some of the grunt work. Slippery slope, and you have to be careful because Claude is right there ready to come up with ideas, and nobody loves the agony of the blank page. And so, you know, AI is ready to save you. We need to recognize the value of that agony for developing our creativity and, and retaining our, our creative ability. The finding in the Society study also found that higher education attainment was associated with better critical thinking skills, regardless of AI usage. Green also tells me that human thinking has not lost its value, and people who are willing to do their own thinking are going to be even more valuable than ever. Las altas temperaturas pueden influir en el comportamiento de los perros y afectar su bienestar, debido a que regulan el calor de forma distinta a los seres humanos. Por ello, es importante reconocer los cambios que pueden presentar ante el incremento de las temperaturas para actuar de manera oportuna. Síntomas más frecuentes de que hay incomodidad por el calor pueden ser que ellos busquen superficies frías, es decir, que en vez de estar en su camita busquen acostarse en el piso, irse al jardín o buscar la sombra. También, si nosotros, digamos, estamos en un paseo, puede ser que ellos empiecen a presentar cierta resistencia al ejercicio, porque la temperatura va subiendo y ellos ya, instintivamente evitan una actividad que va a generar un aumento de la temperatura más grande. Identificar estos signos de forma oportuna puede ayudar a prevenir complicaciones y actuar antes de que la salud de la mascota se vea comprometida. Cuando un perro jadea de forma muy violenta, que ya hasta se percibe un ronquido, puede colapsar también o desmayarse, y nosotros sentimos toda la superficie de su piel, orejas, nariz, demasiado caliente, definitivamente estamos ante un síntoma de alerta. Muchos perritos también, cuando han sufrido algo que se llama golpe de calor, que ya es en sí la afectación por la alta temperatura, pueden orinarse o defecarse sin voluntad propia, pueden desmayarse e incluso también sufrir convulsiones. Por esa razón, mantener ciertos cuidados durante esta temporada puede contribuir a prevenir afectaciones en la salud de los perros. Cuando el tiempo corría en contra y cada segundo equivalía a una vida, la tecnología de vanguardia se convirtió en un actor humanitario fundamental. Ante ese colapso masivo de estructuras, los equipos de rescate nacionales e internacionales desplegaron herramientas de precisión milimétrica. En ese momento se utilizaron sensores sísmicos capaces de captar el mínimo arañazo de una persona atrapada bajo toneladas de concreto, cámaras técnicas de 360 grados con audio bidireccional y localizadores térmicos que lograron ver el calor de un cuerpo a través de las paredes. Y en aquel laberinto de escombros que ya les estamos comentando, los microdrones, bautizados cariñosamente como drones cucarachas, resultaron ser indispensables. Esos pequeños dispositivos lograron infiltrarse por grietas minúsculas donde un rescatista o un canino incluso jamás habrían podido ingresar, mapeando el terreno en tiempo real y localizando a las víctimas sin generar vibraciones que pusieran en peligro la estabilidad del área. A esa escala milimétrica se sumó también la mirada global. Desde el espacio, agencias como la NASA y el programa europeo Copernicus activaron un escudo satelital potenciado con inteligencia artificial que evaluó los daños en la infraestructura y trazó las rutas de acceso seguras para que la ayuda humanitaria llegara a donde más se necesitaba. Iniciativas como la aplicación Dajosismo nacieron para ofrecer prevención y pautas de supervivencia que funcionaron completamente sin conexión a Internet, permitiendo a los usuarios emitir de forma local reportes rápidos de estoy a salvo o necesito ayuda. Asimismo, la plataforma interactiva Help Map VZLA o Venezuela se convirtió en un puente crucial, permitiendo a los ciudadanos geolocalizar solicitudes de búsqueda y puntos calientes de personas desaparecidas mediante pines de colores, facilitando el trabajo logístico de los rescatistas en el terreno. Y para devolverle la voz a quienes quedaron completamente incomunicados, presenciamos hitos históricos de conectividad. A la tecnología satelital Direct to Cell de SpaceX se unieron operadoras aliadas como Digitel y Movilnet, liberando ancho de banda residencial para zonas críticamente afectadas, como el estado de La Guaira. Paralelamente, la iniciativa civil Reconecta Venezuela, impulsada por Redes Ayuda, desplegó antenas y puntos de accesos inalámbricos gratuitos bajo la red Reconecta guión bajo V E guión bajo Wi-Fi guión bajo gratis, devolviendo la comunicación a refugios y hospitales. I just happened to be at the right spot whenever that man was trying to get across the road, and I just had to jump in there and save him. Jonesboro's real life Spider Man works at the Ultimate Air Trampoline Park. He had just ended his shift when he spotted a man struggling to cross the road. While he was stopped at an intersection, he made a split second decision to hop out of his car. Tried to wheel him across before the light turned green really fast and just got back in my vehicle and drove off. That moment was captured on Jonesboro Police's traffic cam and quickly started making the rounds. Ultimate Air's assistant manager Packy Magel says he wasn't surprised to see one of his employees going viral for a good deed. It was, on the one hand, heartwarming. On the other hand, it was comical to me because he's one of our employees, you know, and it was just, and he, he shot out so quick, I thought it's more like Flash than Spider Man. Magel says watching Spider Man in action was a good reminder that there's still good in the world. It's just good to see anyone in today's day and time doing something nice for someone else. And for the man behind the mask, he says he's loved comics since he was a kid and now wants to pass that on to the next generation. I met Stan Lee whenever I was real young, and I always thought that whenever I get older, if I could just put on a suit and make some little kid believe that he saw the real one, that um, you know maybe maybe he'd turn out to be a good person. E televidente sa cu ta tur pa Telenoticia Awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Nos kier a corda tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram como tambe YouTube. Tambe bo por bishita nos website telearuba.aw pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerencianan por manda un mensahe of usa e WhatsApp riba nos website. Pasa un feliz anochi y te na un otro ocasion.